Það Gils, þú skoraðir 2 mörk á móti Val núna á sunnudaginn, svona nokkrir dagar liðnir, hvernig bara svona horfir á hann leik? Bara heilt yfir mjög vel sko, við byrjum bara leikinn af krafti með þess að við erum mjög góðir í fyrra leik og svona undir svona lok seinni hálfleiks fannst mér þetta svona smá detta niður, mér fannst ennþá tök með leikinn sko, en í byrjun seinni voru við frekar slappir og leið á ferska fæti komið inn og þá bara svona byrjaði þetta að kikka inn sko aftur. Heldur betur ferski fætur frá þér? Já, takk fyrir það, ég er bara svona hérna að gera mitt besta til ég kemur inn á völlinn og það skilaði sér á sunnudaginn. Heldur betur svona huggulegt tippaði þar í fyrramarkinu? Já, ég gerði þetta mikið hjá Jón Páll í fjórðaflokki þegar ég byrjaði svona vera almennilega í fótbolta. Það var bara svona búið að vera svona mikið lægð á því núna og svona sá að Fredrik Skagn kom framalega út og ákvað að reyna á þetta og bara datt inn. Og hefur þú von á fleiri tippum þá að vera þér fljótlega? Hver veit maður, það var bara svona, maður var að leysa aðstæður bara. Hvernig bara svona finnst þér bragðurinn á F-liðinu núna, þú veist, ósigraðir í síðustu 5-6 leikjum, ekki tapað síðan í maí? Já, þetta er svona, ég bjóst við svona aðeins sterkari byrjun en mér finnst við voru mjög góðir, leikinni sem við vorum að tapa voru ekkert eitthvað svona, við áttum ekkert að tapa en fannst mér, en við erum bara svona ná að sína karakter núna í lok leikjum og mér finnst þetta svona miklu betra bara svona í lok leiki heldur en þetta búið að vera undanfarið, þannig að fínt hann að sækja ykkur stígi núna og heldur betur fínt hann á að sigra. Meira sjálfstraust komið í hópinn? Já, heldur betur, hópurinn var alltaf þéttur saman en svona mér sjálfstraustur byrja að kikka inn núna almennilega og hann þéttist bara og þéttist með þegar líður á sumrunni sko. Hvernig er bara að vera undir Jógala? Mér finnst það mjög flott sko, hann bara svona, hann talar mikið menn og hann ýtir undir baki bara hverja einustu æfingu og það er bara svona það sem mér finnst svona vanta hjá ákveðnum þjálfurum og ýti undir baki á leikmönnum og ég fæ það bara hverja einustu æfingu frá honum og maður er alltaf að læra eitthvað nýtt frá honum. Hvernig bara ánægð með hlutverki sem þú ert í? Maður langar auðvitað alltaf að starta alla leiki en svona, já, ég var veikur á móti IBVF og búinn að vera eitthvað smá svona ekkert meiddur en svona smá tæpur og þá startar maður auðvitað ekkert leiki en svona, já, bara heilt yfir mjög sáttur sko. Auðvitað alltaf mikið rætt hraðan hjá þér. Ertu hraðasti leikmaður deildarinnar? Sko, maður er búinn að sjá eitthvað á samfélagsmiðlum að Finnur Tómas sem er 37-8 og eitthvað svona, maður veit aldrei. Ég veit ekki hvort sé tímamælar eða ekki, en svona, ég veit ekki, maður þarf að ná einu góðu sprett og þá bara sjáum við hvernig það kemur sko. Eins og þú segir, bara 38 menn hafa náð því, ertu að skora hærra? Ekki eins og staðan er í dag, en það kemur að því. Skorar á Finn Tómas og Lou Grey kannski bara í spretthlaup? Já, ekki skora á það, en það var gaman að sjá í leikjum bara þegar hvort maður ná í 100% sprett á móti þeim einhvern tímann. Þú veist, þú sjálfur á tímabilinu hefur skorað 4 mörk, bæði tvennur, þú svona skorar bara 2 í sama leik þegar þú skorar? Já, ég hef nú ekki verið mikið að því fyrir þetta núna, en það er bara svona skemmtilegt að hjálpa liðinu bara. Þú sjálfur, ertu með eitthvað markmið fyrir tímabilið? Svona, já, maður var bara með markmið að bara hjálpa liðinu eins mikið maður gat og svona þannig, þetta voru ekkert eitthvað svona ekkert eitthvað að reyna að vera efnilegastur eða að reyna að vera bestur, fattar þetta var meira svona bara að gera það sem maður geti fyrir liðið og komast og bara reyna að komast út eftir tímabili ef það gengur upp. Skoraði 2 á móti Blikum hérna fyrr á tímabilinu, mætið þeim núna næstkomandi mánudag, hvernig bara leggst sáleikur í? Bara mjög vel sko, þetta var svona gott að fara í hennar Blíkaleik með sigur á baki og býst bara mjög mikið leik frá þeim. Þú skoraði þetta 2 á Kópavogsvelli, fékkst eitthvað að heyra frá nafnaðinum Gils eftir að hafa skorað 2 á Kópavogsvelli? Ekki ennþá, en það væri fínt að fá eitthvað svona smá eftir Blíkaleikinn. Ef þú verður á skotskónum? Ef maður verður á skotskónum.